Shalom. Selamat hari Minggu ma hubani hita haganupan, anggota Kuria GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Andohar hita ibagas na sehat, bani na masa sonari on, ai ma masalah virus COVID-19. Untuk wilayah Jakarta, tentang PSBB, hita paima ma keputusan ni pemerintahta mengenai ibadah i gareja. Sampai sadari on, lape adong keputusan na pasti. Sehubungan hubani PSBB na berlaku wilayah Jakarta, hubani hita anggota kuria on, tong ma hita mandalankon aturan-aturan na berlaku bani PSBB. Na paduahon, galangan na ipatumpu hita bani kebaktian Minggu pakon bani partonggoan, sonai homa bani kebaktian parnaik ni Tuhan Yesus, dear ma ipadas hita hubani pengurus sektor, atap pe hubani bendahara jemaatta. Na mangihut, anggo adong ibotoh hita humbani anggota ni hurianta na mamorluhon pelayanan atap pe pangurupion, dear homa ipadas hita hubani pengurus sektor atap pe hubani PHMJ hurianta. Na mangihut, adong saran untuk pelayanan dan pengembangan jemaatta, dear homa ipadas hita hubani PHMJ, ase boi itindaklanjuti na porlu untuk pengembangan pelayanan i garejatta. Na parpudi, terima kasih ma hubani panditatta, hubani majelis na dob melayani sadari on, sonai homa hubani organis. Terlebih hubani tim multimedia na dob dear mambaen ibadahta ibagas format YouTube. Selamat berkebaktian ma hubani hita haganupan. Sai Tuhan ma na mambere pasu-pasu hubani hita. Amen. Terima kasih. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta. Mingguta bani sadari on ai ma Minggu Trinitatis. Janah model kebaktianta model B. Janah bani tanggal 7 Juni 2020 on tetap do hita kebaktian secara online alani situasi na terjadi sonari. Janah banta haganupan, selamat beribadah, Tuhan memberkati. Hubanta huria, riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhite doding pujian, Roh Au hu Bamu, o Tuhanku. jongjong ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos hubangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, domma ondos Bamu sagala kuasa na i nagori atas pakon na i tanoh on. Halani na dob monang Tuhan Jesus Kristus mantaluhon dunia on. Pinuji ma goran-Mu na pansing in. Pasaorhon Ham ma hadirionmu hu bennami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluhnami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham. Ai domma tardidi hanami hubagas goran-Mu Sitolu Sada in, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Naibata, sitompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mandilo hanami. Amen. Hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 388 ayat 1 das hubani ayat 3. jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho manghophop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni panghophopmu in bennami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung ni uhur, janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng iira Jahowa bani hajahaton. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya 236, ayat 1, das hubani ayat 3. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron maparngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima tangar hita ambilan na ibobangkon pandetanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya 399, ayat 1 das bani ayat 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na parlobih humbani haganup hauhuron, i ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hata Naibata ambilan hubanta sadari on tartulis bani 1 Musa 1 ayat 26 das hubani 31. Sonon isobut ijai. Panompaon ni Naibata bani jolma. Marsahap ma use Naibata: Tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahouta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan, pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Jadi tompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupa ni Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru do sidea itompa. Dob ai pasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari, anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in. Rajai hanima ma dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pakon sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Marsahap ma use Naibata: Hubere ma bennima sagala suan-suanan na marbatu bani sab tanoh on, ampa sagala hayu na marbuahkon buah na marbatu, ai ma gabe sipanganonnima. Tapi bani haganup binatang na i atas tanoh on, haganup manuk-manuk na i awang-awang, ampa haganup na manjulur i atas tanoh on, sagala na marhosah, poyon, pakon naporon na maratah ma hubere panganon ni sidea, anjaha jadi ma sonai. Jadi ididah Naibata ma sagala na tinompa in, domma dear tumang. Bod ma ari, siang ma ari use, ai ma ari paonomhon. Ai ma dasni. Hita ganupan na sahaporsayaon, bapa inang, age na maposo. Adong ungkapan na sering ihatahon hita, tapi ibogei hita mengenai standarisasi haporsayaon, sonon: Hidup adalah untuk bersyukur atas penyertaan, perlindungan, dan berkat-berkat Tuhan yang kita terima dalam hidup kita. Jadi, nasiam hasoman, sepanjang sejarah, standar haporsayaon on ma, hidup adalah untuk bersyukur atas penyertaan, perlindungan, dan berkat-berkat Tuhan yang kita terima dalam kehidupan kita. Ya, memang ai tongon do ai. Yang secara umum, nasiam hasoman, boi husobut piga-piga teologia tentang berkat-berkat Tuhan bani goluhta sebagai halak na porsaya. Na pertama, gati hatahon hita sonon: Tiada hadiah terbesar dan terindah bagi dunia selain kehadiran Yesus Kristus. Karena Dia datang untuk menyelamatkan manusia. On kado na tertinggi, hadiah yang terbaik. Kedua, nasiam hasoman, gati disobut toma, Injil adalah kabar baik yang telah diberikan kepada dunia. Kekuatannya tidak pernah mengecewakan, tapi selalu memuaskan dan memberi pengharapan dan kekal daya. Itu kekuatan orang-orang percaya di dunia ini. Dan yang satu lagi, Nasiam hasoman, gati tong hita sonon. Bahkan halani porsaya hita hubani Tuhan, terus do hita ikuatkan dan diyakinkan bahwa Tuhan sedang bekerja atau belum berhenti merencanakan hal-hal yang terbaik dalam kehidupan kita. Ya, jadi nasiam hasoman, on maksud ni penguatan-penguatan hubanta, ase hita kuat menghadapi hari-hari kehidupan on. Hita ganupan, bapa, inang, age na maposo, sonai do na laho ihatahon homa ibani teksta sadari on. Teksta on ma kejadian, sejarah, kebenaran-kebenaran historis. Ipatorang ijon sungguh-sungguh betapa berharganya hita on, betapa berharganya manusia di hadapan Tuhan. Adong tolu, nasiam hasoman, bukti atap hata ni Tuhan tentang begitu berharganya kita di hadapan Tuhan. Ase atap na sonaha pe keadaanta sonari dalam hidup kita ini ada yang luar biasa. Na parlobei, nasiam hasoman, anggo ibani Panompaon, on ma na isobut ibani teksta Genesis, beda do Panompaon hubani jolma pakon tinompa na legan. Ya. Adong bedani anggo ijon, anggo tinompa na legan, itompa pitah marhiteihon ni hata. Jadi ma on, jadi ma on, das hubani ari palimahon, ai ma na ihorjahon Tuhan. Tapi anggo bani jolma, yang isobut ibani teksta on ayat 26, berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Ya, jadi nasiam hasoman irencanakan dengan baik. Lalu anggo ibani teksta on ada istilah manusia diciptakan lang songon manompa tompaon na legan, tapi seolah-olah adong istilah kata jamak ijon, kita. Adong ibagas malaikat, adong ibagas bala tentara, adong ibagas Roh Kudus. Rap pakon Raja Surga manompa jolma i. Ya. Jadi anggo ayat 27 ma ihatahon, maka Allah menciptakan mereka laki-laki dan perempuan menurut gambar. Adong piga-piga sahapononta tentang na pertama on. Di mata Tuhan, manusia itu adalah luar biasa. Bahkan anggo ibani teksta on adong istilah tselem, tselem bahasa Ibrani. Ya, harga ni hita i lobei-lobei Naibata, anggo isebut tselem, ipake rupa ni jolma, rupa ni Naibata, ipake i dunia on. On ma keyakinan ni Naibata hubani jolma. Ya, jadi nasiam hasoman, atap sonaha pe keadaanta sonari, tapi na pertama on sihol mangkatahon, kita diciptakan seturut dengan rupa Tuhan. On laho mangkatahon bahasa begitu luar biasa ni hita jolma. Tapi adong penekanan ni ijon, kita bukan yang lain. Kita bukan yang lain. Tapi ipake hita gabe rupa ni Tuhan mangkorjahon sagala kemuliaan nama Tuhan i tongah-tongah kehidupanta. Ya, jadi nasiam hasoman, di uhurhu ini memberikan spirit, ini memberikan semangat kepada kita. On ma na parlobei. Paduahon, nasiam hasoman, hubani jolma Tuhan memberikan kuasa. Adong dua isobut ijon kuasa. Satu, anggo ayat 28 ai hatahon beranak cucu dan bertambah banyaklah, penuhilah bumi. Jadi ini satu sukacita bagi manusia, ibere Tuhan do hagogohon ibanta laho manciptahon sonaha generasi yang baik, generasi na madear, hanjon hu lobeian on. On bani pardalanan sejarah nasiam hasoman, ibaca hita on, memang ini terjadi. Lalu anggo ambilanta on Genesis, apa, sejarah mulai jolma. Anggo ibotoh hita selanjutni, bahkan ibotoh hita hambani halak Israel, bangsa ni Tuhan ipake luar biasa halani, ya, ini janji Tuhan. Beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi. Na paduahon nasiam hasoman, kuasa isobut ijon, berkuasa atas segala ciptaan yang lain dan untuk dikelola dengan baik. Ya. Nasiam hasoman, adong istilah, anggo isobut ijon dikuasai, dikelola, anggo bahasa Junani isobut kabri. Dikelola, dikuasai, bukan semena-mena. Ya, tapi dikuasai dengan, ya, sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, jadi, Bapak Saudara sekalian, sebenarnya ini satu sukacita bagi kita kalau Tuhan masih memberikan waktu kepada kita. Tuhan masih memberikan tanggung jawab kepada kita. Ini adalah suatu anugerah yang begitu luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan kalau kita perdalam lagi teks kita ini, nasiam hasoman, jolma on maharga tumang i lobei Naibata on. Bahkan on jolma sada makhluk yang bisa beradaptasi dan memiliki kemampuan untuk survive. Adong do kekuatan ibere sonai. Ya, termasuk nasiam hasoman, hita na menghadapi COVID-19 on hita sonari, ya, memang lape dapot hita ubatni, lape dapot hita vaksin. Tapi terus do berjuang hita. Bahkan sampai persahapan sonari mengenai new normal. Artinya adong do kekuatan bani jolma on laho manundukkon, anggo ibani teks on ihatahon ada kekacauan, semacam kekacauan yang selalu terjadi dalam kehidupan ini. On ma na isuruh dikuasai dan dikendalikan jolma. Ya, jadi nasiam hasoman, lagi salinari menguasai ciptaan, mengelola ciptaan. On ma na ihatahon menjaga haganupan jadi-jadian ni Naibata. Ulang adong eksploitasi. Ya, ulang adong parsedahon ciptaan na legan. Ulang adong mengadakan penghalalan cara terhadap ciptaan yang lain. Halani nasiam hasoman, akibatni ai holi hita do mangahapkon. Ya, anggo terjadi penghalal cara terhadap ciptaan-ciptaan yang lain. Jadi nasiam hasoman, on mambere malas ni uhur do on hubanta na padua, terbuka tumang kekuatan, terbuka tumang na madear. Bahat na iharapkon Tuhan na boi ibaen hita. Tontu on ma sebenarni kekuatan pakon mambere semangat hubanta laho manurushon kehidupan. Na patoluhon nasiam hasoman, ayat 29 das hubani 30, ihatahon ijon, kita akan diperlengkapi Tuhan dengan segala kebutuhan. On ma na gati isobut hita, lang adong pala habiaran bani goluh on. Gari manuk-manuk, on ma ayat 30 tene, lang martidah, tapi ibere Tuhan do sagala na porlu. Sonai do hita haganup. Kadang-kadang nasiam hasoman, bahat halani kebutuhan halak jadi manadingkon Tuhan. Sebenarni ihatahon ibani teks on, Dia mencukupkan segala kebutuhan kita. Ayat 29 das hubani ayat 30 tene, basahon ayat 29. Isobut, marsahap ma use Naibata, hubere ma bannima sagala suan-suanan na marbatu-batu bani sab tanoh on, ampa sagala hayu na marbuahkon buah na marbatu, ai ma gabe sipanganon. Kebutuhan kita akan dilengkapi itu. Na masalah gati itu soal keinginan. Ya, on do gati mambaen persoalan i tongah-tongah kehidupan. Na jelas ni nasiam hasoman, on keyakinan. On hata ni Tuhan. Ya. Jadi, age pe ma 3 bulan hita i rumah tene halani pandemi COVID-19 on. Ya, mungkin bahat ma dampak ni COVID on. Ya, termasuk soal-soal ekonomi. Ya, tapi yakin ma hita, lo, tabungan pe boi ma ipangan. Aha na dong ipangan. Na penting, ya, ulang adong na lang mangan. Marsiurupan hita on. Marharoan bolon hita. Aha na boi ibaen hita. Na jelas ni, ijanjihon do ijon. Ibere do sipanganon, ibere do kebutuhan hubani setiap halak na porsaya. On ma malas ni uhur, nasiam hasoman saporsayaon, bapa pakon inang na sahaporsayaon hita ibagas haporsayaon. Anggo hubaen kesimpulan ni kebaikan Tuhan ijon, alangkah lebih baik jika kamu mensyukuri segala nikmat yang diberikan Tuhan daripada terus menghitung kekurangan. Jadi naha do hita situasi sonon, tapi kita bisa menghitung apa yang diperbuat Tuhan dalam kehidupan kita. Karena hidup ini selalu diperhadapkan dengan badai. Badai pasti ada, ketakutan pasti ada. Tapi kita harus yakin, kadang cepat, kadang lama, tapi kita yakin sebagai orang percaya, kita yakin sesuai dengan janji Tuhan. Ketahuilah, songon ihatahon Tuhan Yesus, ketahuilah, Aku senantiasa menyertai kamu sampai akhir zaman. Halani ai nasiam hasoman, teks on mangindohon hubanta. Tongah-tongah situasita marsada-sada, isobut ijon adong tolu hal penekanan ni apa yang akan kita lakukan atau kita menikmati berkat, paimahon berkat, paimahon kuasa ni Tuhan di tongah-tongah kehidupan on. Pertama, sonon, seluruh firman na ibaca hita nangkin ai, itujuhon ai ase margogoh hita, kita harus taat kepada firman Tuhan. Ya. Kita harus taat kepada Tuhan. Jadi, nasiam hasoman, jika ketakutan atau sukacita mengalahkan ketaatan, maka kedustaan pun akan merajalela. Ai jelas tene, hubacahon sahali nari, jika ketakutan atau sukacita mengalahkan ketaatan, maka kedustaan pun akan merajalela. Kedustaan adalah sumber kecemasan dan kegelisahan. Adong do sada tokoh gereja, Agustinus, mangkatahon sonon. Pemahaman adalah imbalan ketaatan. Ya, kalau kita sebenarnya taat, kita berkembang dalam pemahaman yang luar biasa. Ya, jadi karena itu berusahalah untuk tidak memahami agar Anda boleh percaya, tapi yang terutama ada ketaatan. Ya, ketaatan. Jadi perlu ma ibanta on ketaatan hubani Tuhan, anggo sonari on ketaatan hubani pemerintah, ketaatan ke hubani medis, ase ulang terpapar hita hubani penyakit na berbahaya on tene. Ya, jadi on ma idorong age bani ambilan on ketaatan hubani Naibata, ketaatan hubani pemerintah, ketaatan hubani medis, boi hita margogoh tene. Kedua, nasiam hasoman, melakukan aha na boi horjahon hita. Ya, melakukan apa yang bisa kita kerjakan. Hita ipasu-pasu Tuhan, ai ma sanggah ihorjahon hita aha na boi ihorjahon hita harosuh ni Tuhan. Lang ongga ipasu-pasu halak sanggah marangan-angan. Lang ongga ipasu-pasu halak anggo pitah wacana. Aha ma na boi ihorjahon hita panorang on, bapa inang? Anggo hita i GKPS sonari idorong marharoan bolon. Ya, saling marsihaholongan, saling mengasihi, saling marsiurupan. Halani nasiam hasoman, ise na jujur bani tanggung jawab, hubani do homa ibere tanggung jawab na lebih besar. Halani ai semakin berlimpah ruah i tongah-tongah kehidupan on. Lambin iahapkon pasu-pasu na humbani Tuhan. Jadi na parpudi, nasiam hasoman, situasi yang kita hadapi saat ini, pandemi COVID-19, memang di luar kemampuan kita. Mabiar do hita. Tapi kita yakin sesungguhnya apa yang terjadi semuanya itu tidak pernah melampaui kesanggupan Tuhan. Itatap Tuhan do hita haganupan menghadapi pandemi COVID on tene. Jadi sampai lebih margogoh ma hita haganupan ipasu-pasu Tuhan. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas, Tuhan ma mamasu-masu hita. Amin. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Na itangar hanami hataMu. Ibotoh hanami do sangat terbatas cara panorang on padashon hataMu. Tapi iusahahon hanami melalui segala cara, age melalui online, virtual, i tongah-tongah ni peribadahan na. Yakin do hanami hadir do Ham manjumpahi haganupan hinaholongan ni uhurnami, na rap hanami maribadah sonari on. Ibotoh Ham do kondisi nami haganup, ibotoh Ham do situasi nami haganup, ibotoh Ham do aha na porlu bani kehidupan nami. Terjemahkon Ham hataMu on, Tuhan, ase boi hanami mangidah malas ni uhur, mangidah na madear na sihol bahenonMu hubannami, janah iahapkon hanami hadir Ham setiap saat. Halani ai tonggohon hanami ganupan kuriaMu Tuhan, bahen ganupan situasi ni sidea, atap adong na bergumul, atap adong na hurang sehat, atap adong na marmacam-macam sipikirhonon, iondoskon hanami sidea hu Bamu Tuhan. Sonai ma pasu-pasu Ham kehidupan nami on, bagas situasi menghadapi pandemi COVID-19 on, botoh Ham hanami haganupan. Pargogohi Ham Tuhan, ase mampu hanami mangidah bahasa marhorja do Ham, age sanggah situasi sonon. Ada rencana yang indah na sihol bereonMu hubannami, ase boi hanami haganupan martahan. Yakin do hanami, sai sulit-sulitni, sedangkan hamatean ma italuhon Ham. Halani ai Tuhan, pakei Ham ma pemerintah, para medis, laho manorushon penelitian tentang aha do vaksin, aha do na porlu silaksanahon nami dalam rangka menghadapi pandemi COVID-19 on. Janah tapi porsaya do hanami Tuhan, sai podas ma dapot vaksin ni. Pakei Ham ma anak-anakMu, pakei Ham ma halak na berkompeten untuk ai, ase boi podas ihadapi hanami dengan baik. Bahat na laho sipangindoan nami hu Bamu Tuhan, tapi porsaya do hanami, Botohan do ham aha na porlu bani kehidupan nami. Sai marsangap ma tong Ham marhiteihon ni goluh nami. Tonggo nami on ipadas hanami Bamu Tuhan. Hita ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu. Halani hum Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na legan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami. Diri nami pakon humbani na dongan nami na dob binere in. Pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei TondiMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silalayaon, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereMu ope bannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Huondoskon bani Jesus haganupan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, Paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma nagorita, nagori ni nagorita. Pagoluh na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan, silayak-layak do in bennima. Ase ilayak-layakkon, ase layak-layakkon hanima ma. Mulak ma nasiam ibagas dame, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni hubani tondimu. Amin.